Кез келген саяси науқанға атсалысуды үйрену керек. Біз саяси тұрғыдан да ұйымдастырылатын науқандарға халық болып белсенді араласуымыз керек. 20 қараша еліміздің қоғамдық саяси өміріндегі атаулы күн болып саналады. Кез келген қоғамда сайлау бұл үлкен оқиға. Алда болашақта зор үмітіміз бар. Соның бастау ретінде осы президенттік сайлау болып тұр. Мен өз таңдауымды лайық кісіге бергім келеді. Өзіміздің даусымызды лайықты елдің қамын, жердің қамын ойлайтын адамға береміз. Сайлауға қатысу біздің борышымыз деп есептеймін. Сол себепті қатысайық барлығымыз, үлес қосайық. Әрбір Қазақстан азаматының сайлауға 100% қатысады деген ойдамын. Қазақстан халқын бір ауыздан осыған атсалысып, жақсы шешім табуына шақырамын. Әр азаматтың дауысы өте маңызды. Құрметті ағайын, алдағы сайлауға өз болашағымыздың, өз балашағымыздың, ұрпағымыздың тағдырын шешуге баруға тиіспіз.